nk'ishyirahamwe Iharanira Agateka muntu birababaje. Uno munsi duharura abapolisi barapfa, abari mu mugambi w'ubutegetsi barapfa, abari mu mashirahamwe kubera bagiye muri hari troisième manda barapfa, abari mu migambwe novuga bavuga ko iri muri opposition bari muri mvumarusha barapfa, hapfa ku mpande zose. Mugabe icyo twemera coco uwo muntu apfuye ni umurundi bwa mbere. Imbere yuko mba mu FNL, imbere yuko mba mu Frondel, imbere yuko mba umwanya ushira hamwe rigiteka, ndi umurundi. Rero nk'ishamwe Iharanira muntu tugira tuti n'ivyo bintu bihagarare. Leta ihari uko yaje uko ariko kose ubu ni ibibazwa. Uruhara runini rwa leta n'abandi bose ari mu gihugu. Ishiramwe rigiteka rafise uruhara kugira ngo rihirabe rihagarika ivyo bintu. Nibi tugira twama turiko turasemerera. Leta nayo irafise imvugo. Ani mashiramwe afise uruhara yuko yoterera. Novuga amakungu nayo arafise uruhara. Nayo novuga nimba leta ibona itashobora kuhagarika amakungu nayo naze nafashe yumvishe ko leta ihari ari bwiza gukingira umurundi wese kwari ico yitwa ubwoko arimwo amashirahamwe arimwo canke intuze leta imaze kuhaja ikingira bose. Uno munsi nta kuvuga ngo nta biganiro bikenewe tuzovyihereza, tuzoheza abo bantu bariko baratera ingorane abo bantu naryo mu manda navuze bagize ntibashobora kubiheza gutyo. Ntashaka kwimvira yuko umuntu wese yagirizwa ko atemera intwaro yicwa. Ivyo ntibishoboka. Bivuga twebwe nk'ishyamba Iharanira muntu tugira tuti birababaje abantu baguma hafi imisi yose. Leta iri ngaho amakungu arorera natwe turorera ataki turi bugire.